อุทยานน้ำตกแม่กลาง hk'e te yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le chi le. น้ำตกแม่กลาง a, ca nyi te chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ แม่กลาง k'oˆ ve le. Chaw ดอยอินทนนท์ hpawˇ taˇ la kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ daꞈ jaˇ ve teˇ te hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ htaˇ, yaꞈ k'aw chi teˇ hkui ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. A law mehˍ le ngaˬ hk'aˇ suh. Iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ le, แม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve chaw le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ, แม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ le hk'e k'o, ca nyi a nyi taˍ le hk'e taw daꞈ ve le, awˬ bon awˬ ha hk'e taw daꞈ ve le. Te le ngaˬ hk'aw nawˉ mawˬ ve chi yoˬ le. น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le hk'e k'o, chi ve a, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ yoˬ le. Daꞈ jaˇ mehˍ. Ca nyi ca kuiˇ la g'aˇ ca jeˇ la cawˇ law mehˍ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ gawˬ e le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ. Leh g'a gaˬ laˇ k'o mawˇ hawˇ cehˬ gaˬ ve teˇ pawˆ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve a le, ca nyi a leh k'awꞈ la ve mehˍ. Teˇ pawˆ le, daꞈ jaˇ law ve yoˬ. บรรยากาศ teˇ g'uiˬ le, gawˬ e te leh le, daꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi kaꞈ yehˬ chehˇ ve le, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ yehˬ chehˇ ve. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ. Chi ve le อุทยานน้ำตกแม่กลาง hk'e te yaꞈ k'aw yoˬ. Teˇ hkawˇ น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve a kaꞈ la ve mehˍ. อุทยานน้ำตกแม่กลาง hk'e te yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le chi le. น้ำตกแม่กลาง a, ca nyi te chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ แม่กลาง k'oˆ ve le. Chaw ดอยอินทนนท์ hpawˇ taˇ la kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ daꞈ jaˇ ve teˇ te hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ htaˇ, yaꞈ k'aw chi teˇ hkui ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. A law mehˍ le ngaˬ hk'aˇ suh. Iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ le, แม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve chaw le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ, แม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ le hk'e k'o, ca nyi a nyi taˍ le hk'e taw daꞈ ve le, awˬ bon awˬ ha hk'e taw daꞈ ve le. Te le ngaˬ hk'aw nawˉ mawˬ ve chi yoˬ le. น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le hk'e k'o, chi ve a, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ yoˬ le. Daꞈ jaˇ mehˍ. Ca nyi ca kuiˇ la g'aˇ ca jeˇ la cawˇ law mehˍ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ gawˬ e le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ. Leh g'a gaˬ laˇ k'o mawˇ hawˇ cehˬ gaˬ ve teˇ pawˆ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve a le, ca nyi a leh k'awꞈ la ve mehˍ. Teˇ pawˆ le, daꞈ jaˇ law ve yoˬ. บรรยากาศ teˇ g'uiˬ le, gawˬ e te leh le, daꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi kaꞈ yehˬ chehˇ ve le, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ yehˬ chehˇ ve. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ. Chi ve le อุทยานน้ำตกแม่กลาง hk'e te yaꞈ k'aw yoˬ.